Nah, inilah momen-momen yang mengharukan guys. Jamba deh. Keluarga seperti apa ini Mbak? Ini cucu-cucu Layu. Guys, ini masih menjalankan tradisi Lebaran guys. Keluarga dari almarhum Mama Memo bersiap-siap. Keluarga besar Dari yang besar, ada yang kecil. Bersiap-siap juga keluarga dari almarhum Bapak Suyut dan Nek Meni ya. Bersiap-siap juga keluarga dari almarhum dari keluarga Wak Memot ya. Bersiap-siap. Setelah keluarga dari Nek Memot, keluarga dari kakek Suyut, mari kita saling memaafkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, keluarga dari almarhum Wak Maino, ikhlas kita meminta maaf dan ikhlas pula kita memaafkan saudara-saudara kita. Kita bersihkan hati dan jiwa kita. Setelah memaafkan, luluhlah segala dosa kita terhadap sesama saudara kita. Mari ikhlas kita memaafkan. Ya, selanjutnya bersiap-siap keluarga kakek Suyut dan yang Meni. Walhamdulillah. Juga keluarga dari Nenek Rohani ya, bersiap-siap. Alhamdulillahirabbil alamin. Tidak terasa waktu 90 tahun yang lalu leluhur kita, kakek Jogo Pawiro dan nenek Semi, lebih kurang 90 tahun yang lalu beliau di sini. Baru aja. Beranak pinak di Pasar 9. Disinilah dulu orang-orang tua kita dilahirkan. Sekarang sudah bercucur bercicit. Marilah kita menjaga silaturahmi, saling memaafkan, saling kompak. Inilah manfaat dari halal bihalal, indahnya kebersamaan. Mari kita doakan kakek nenek kita yang sudah lama mendahulukan yang muda-muda haruslah saling silaturahmi. Jadi acara seperti ini kita buat tidak terasa sudah berjalan 18 tahun. Insya Allah untuk tahun-tahun yang akan datang kita kumpul persaudaraan silaturahmi. Allahu Akbar.